Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Alabanzaytam quyki taytallay. Chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, Dios taytallay. Chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, Dios taytallay. Qunqurispam ñuqa hamullani. Tukuy sunquykiwan niy. Hamuni qanmanmi, Señor, kay horaspi. Maymantaq ñuqa risaq, taytay, qayllaykimanta. Pimanmi ñuqa achuykusaq, Diosnillay, qamllamanmi. Mana qanwanqa, Señor, maypiraq tarikuyman. Dios tayta. Pero Dios, kay horaspi qanman achuykamuyki. Chaksi kay alabanzayta, Señor, chayamuchun sumaq perfumikita. Diosnillay, chayamuchun chay sumaq perfumikita. Chaskiykuy kay alabanzayta, Señor, kay horaspi. Almaymi alabasunki, almaymi adorasunki. Chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, Dios taytallay. Chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, Dios taytallay. Chaskiykuway niy turiñallay. Chaskiykuway, Señor, kay alabanzayta. Chaskiykuway kay alabanzayta, Señor. Aleluya, kaypi presenciayki kachkan. Kaypim Chuya Espirituyki kachkan, Señor, en medio de alabanza. En medio de alabanza muyuri Diosnillay. Manam kanchu ni quri qullqipas, Señor. Aleluya. Almaymi adorasunki. Almaymi yupaychasunki. Almallaymi qanmanta yakunayasqa, Señor. Chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, Dios taytallay. Chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, Dios taytallay. Aleluya. Hucha vidapi purisqaymanta, Señor. Aleluya. Kaypi Diosninchikpa presencia muyurichkan. Kaypi Tayta Diospa atiynin. Sichu qam waqakuchkanki, wiqiykita taqchuchkanki. Tayta Diospa makinmi tukachkasunki. Adoraykim, yupaychaykim, Diosnillay. Muyuri, Señor, kay llaqtaykipa chawpinpi. Kichwa rimaq wawaykikunam kaypi adoraykiku. Kichwa rimaq wawaykikunam kaypi qanmanta yakunayasqa. Kay kawsaq yaku tomaykuqmi hamurani. Kay kawsaq yaku tomaqmi hamurani, Señor. Qanmanta masmi, Señor, hamurani. Qanmanta yakunayasqam hamurani. Ay, Señor, muyuri, muyuri. Chuya Espíritu muyuri, Chuya Espíritu muyuri, Chuya Espíritu muyuri. Mañakuy, mañakuy, mañakuy. Paskay tukuy watasqakunata. Paskay, Señor, tukuy mana allinkunata. Kachun libertad, kachun libertad, Tayta Dios qayakunanchikpaq. Adoraykim, Señor. Chuya Espíritu muyuri, Chuya Espíritu muyuri. Chaski, chaski chay alabanzayta. Chaski, chaski kay mañakuyniyta. Chaski, Señor. Aleluya. Aleluya. Makikita altoman mañakuy Diosninchikta. Chay alabanzata taki en forma de oración. Aleluya, aleluya. Tayta Diospa presencia kaypi kachkan. Muyuri, Señor, sapakama sunqunpi. Aunque rumilla sunqu hina kaptinpas, aychayaykachi chay atiynikiwan, Señor. Qampaqa manam imapas sasachu. Chay atiywan, Señor, huntaruwanaykikupaq, visitaykamanaykikupaq, Señor. Muyuri, muyuri, muyuri. Chuya Espíritu muyuri. Hamuy vidayman ni, hamuy vidayman. Hamuy vidayman, Señor, hamuy vidayman. Tayta Diosmi kaypi muyurichkan. Tayta Diosmi kaypi kachkan. Ay, Señor, muyuri, muyuri. Ramaykanda, ramashelemikenda. Imamamaykanda, ramamamayse. Muyuri, Señor. Chuya Espíritu pasyarikuy. Chuya Espíritu huntay atiywan, Señor, mañakuqta. Oh, Señor, kaypim kachkani ni. Aleluya, aleluya. Kaypim Tayta Diospa presencia kachkan turi ñañay. Kaypim Tayta Diospa presencia muyurichkan. Takisunchik Tayta Diosman, aleluya. Gloria kachunqanman Señor, aleluya. Gloria al Señor. Tayta Dios saminchasunkichik turikuna ñañaykuna, amén. Gloria al Señor, aleluya. Haykam kusisqa kachkanchik Diosninchikpa wasinpi. Y haykam yachanchik Tayta Diospa presencian kaypi kasqanta, amén. Chaynaqa qamya turi ñañay yachay yupaychayta. Sichum qam munanki Tayta Diospa presencianta tukuy sunquwan yupaychay, amén. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Sumaqmi turiykuna, jovenkuna, convencionmanta, sakusqaykumanta, kachkaniku ñañaykuna. Aleluya, gloria al Señor. Kay convencionpi kaq Diosmi kaypi kachkan. Amén. Tayta Diosqa munan llaqta yupaychananta, adorananta, takinanta tukuy sunqunwan. Gloria al Señor. Chaynaqa kay sumaq serviciota qallaykusunchik. Aleluya. Turinchik Persi, Diosninchikpa qillqanta ñawinchawasun pasaykamunankama takiykusunchik. Hamurqani atiy maskaqmi. Haykam hamuranchik Tayta Diospa atiynin maskaq. Gloria al Señor, aleluya. Llapanchikmi hamuranchik chay atiy maskaq. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios. Takisun llapanchik. Gloria a Jesucristo. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan, hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay, huntaway atiynikiwan, ni Tayta Diosta, huntaway atiywan, Señor. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan, hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway chay atiywan, Señor, huntaway chay atiywan, huntaway chay atiywan, munanim Señor qanmanta masta, munanim Señor qanmanta masta, hamurani Señor chay atiy maskaqmi, hamurani Señor qanmanta yakunayasqa, andarabashandalaya, ikandarababaykendali, Espíritu Santo muyuri. Hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan, hamurqani atiy maskaqmi, tukuy sunquykiwan takiy, tukuy sunquykiwan yupaychay Tayta Diosta, tukuy sunquykiwan hamurani atiy maskaqmi, hamurani qanmanta masmi maskaq Taytallay, huntaway chay atiywan, pallachiway chay atiywan, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani Señor chay atiy maskaqmi. Taytallay munani mastaraqmi chay atiyta, munani mastaraqmi qanmanta. Anda rama shendari, ikanda rama mama ikandai. Espíritu Santo muyuri, yo Espíritu muyuri. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Aleluya. Huntaway chay atiywan niñañay turi. Gloria al Señor, aleluya. Hayka munanchik mastaraq chay atiyta. Gloria al Señor. Chaynaqa maskasunchik mastaraq, amén. Chaynaqa ñuqanchikwan turinchik Persi, yuninchikpaq qillqanta ñawinchaykuwasun, amén. Gloria a Dios. Dios Tayta saminchasun wawqikuna paniykuna. Amén. Dios Taytapa saminchakuyniya kachun sapakamapa wawqikuna paniykuna. Gloria al Señor. Ari huk punchatawanraq kay Dios Taytanchikpa wasinpi tarikunchik. Amén. Dios Taytanchikmi pusaramuwanchik. Gloria al Señor. Amén. Hayka runacha kunallan horas waqaypi, llakipi, huchapi. Pero ichaqa ñuqanchikta Dios Taytanchik huk punchawtawanraq kawsay vidata huykuspanchik chayarachiwanchik kay Dios Taytapa wasinman. Gloria al Señor. Ari kay kimsa punchawmi jovenkuna, mozokuna riki yachasqaykichikpi hinapas karaniku hatun huchukuypi. Amén. Gloria al Señor. Dios Taytanchikmi chay chay punchawkuna rimapawarqaku mozokunata yusiki llapanchikta qamkunapas uyarikurqankichik. Chaynaqa ñawinchaykusunchik kay Dios Taytanchikpa qillqanta kay Hechos qillqapi. Amén. Kay Hechos nisqan qillqapi punta kaq rakita. Amén. Kichaykusunchik kay Hechos qillqapi. Amén. Kay punta kaq qillqa suqtamanta ñawpaqman. Ari Dios Taytanchikya saminchachun haykam qawakamuwaqninchikkunatapas maypiña chaypiña tarikuptinkupas. Chaynaqa llapanchikya huk sunqulla ñawinchaykusunchik kay Hechos qillqapi kay huk rakipi suqtamanta ñawpaqman. Kay hatun rakiynin huk suqtaman suqta patachayninmanta ñawpaqman. Chaynaqa Dios Taytapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, chaynallataq Chuya Espiritupa sutinpi kaynata nin. Huñunasqa kachkaptinkum apostolninkuna Jesús tapurqaku, Señorllayku, kunanpunichu Israel nacionta musuqmanta hatarichinki? Nispanku. Chaymi nirqa, manam yachanaykichikchu imay tiempom utaq ima punchawmi kaykuna kanantaqa. Dios Taytallam atiyniyuq chay tiempota akllananpaqqa. Ichaqa Chuya Espíritu qamkunaman hamuptinmi atiyta chaskinkichik. Chaymi ñuqamanta willakunkichik Jerusalén llaqtapi, lliw Judea lawpi, Samaria lawpi, hinaspa kay pachapa patankunankama. Kaykunata niruptinñataqmi apostolninkuna qawachkaptinku Jesusqa hanaq pachaman huqarisqa karqa. Puyukuman Jesús chinkaykuptinmi apostolninkunaqa manaña rikurqakuchu. Cieloman cieloman huqarikusqanta qawachkaptinkum paykunapa hichpanpi yuraq pachayuq iskay runakuna rikuriykurqa. Hinaspam paykunata nirqaku, Galileamanta kaq runakuna, imanasqataq cielota qawachkankichik? Jesusmi chaypi chawpikichikmanta hanaq pachaman uqarikuchkan. Imaynam wak qawasqaykichik hinallam kutimunqapas, nispanku. Taytanchikta mañakuykusunchik, gracias Taytallayku. Sutiki yupaychasqa kachun Taytay, arí hatunmi kanki. Arí Taytay kay kimsa punchaw qillqaykiwan rimapayawankiku Tayta, atiynikiwan juntakunaykumanta. Hamunaykiqa qichpamuchkanñam Taytay. Atiynikiwan pachallichinaykumanta Taytay, han rimapayawankiku Taytay, sapakamata. Ama hina kaspaykiya Taytay, atiynikiwan juntaykuwayku. Atiynikiwan Taytay pachalliykachiwayku sapakamata chaynapi Taytay makikipi llamkanaykupaq. Llaqtakunaman puririnaykupaq Taytay atiynikiwan juntasqa. Ama hina kaspayki Taytallay llakipayaykuwayku kay kichwa rimaq llaqtaykita. Ama hina kaspayki Taytay qawariykamuwayku Taytay kaypim tarikuniku. Arí Taytay qayllaykipim tarikuniku Taytay. Churi Jesuspa sutinpi mañakamuyki Taytay. Chaynapuniyá kallachun. Gracias Jesús. Wawqikuna panikuna chaynaqa ñuqanchikwan panichin Sonia. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Hayka kusikunchik Diosninchikpaq qillqanman turiykuna ñañaykuna. Ven. Gloria al Señor. Chaynaqa iskay minukunata takiykachiwasun ñañanchik. Nieves takiykusunchik huk kuruta. Gloria al Señor. Aleluya. Hamuy kayninta taytay, hamuy kayninta. Gloria al Señor. Aleluya. Hamuy kayninta taytay, hamuy kayninta. Hamuy kayninta taytay, hamuy kayninta. Taytallay, hamuy kayninta. Taytallay, hamuy kayninta. Hamuy kayninta taytay, hamuy kayninta. Hamuy kayninta taytay, hamuy kayninta. Taytallay, hamuy kayninta. Taytallay, hamuy kayninta. Chuya Espíritu juntaykullaway. Chuya Espíritu juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Hamuy kayninta, taytay, hamuy kayninta. Hamuy kayninta, taytay, hamuy kayninta. Taytallay, hamuy kayninta. Taytallay, hamuy kayninta. Hamuy kayninta, taytay, hamuy kayninta. Hamuy kayninta ni. Hamuy Señor, kay vidayman. Hamuy kayninta, taytallay, hamuy kayninta. Chuya Espíritu, juntaykullaway. Chuya Espíritu, juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Chuya Espíritu, juntaykullaway. Tukuy sunquykiwan ni. Chuya Espíritu juntaykuway. Chuya Espíritu juntaykuway. Juntaykullaway, taytallay, juntaykullaway. Chuya Espíritu, juntaykullaway. Chuya Espíritu, juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Aleluya. Gloria al Señor. Haykam ninchikman Chuya Espíritu juntaykuway. Gloria al Señor. Tayta Dios mañakunmanqa payqa wasunmi. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa tiyaykuy turiykuna ñañaykuna. Ñañanchik Nieves takiykachiwasun iskay himnokunata. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna Dios taytanchikpa sumaq sutinpi saludakamuykichik. Gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna chay kusikuywan ñañay turiykuna. 90 alabasunchik, gloria a Dios, aleluya. Maskaykuychik ñañay turiykuna. Gracias, aleluya. 90, gloria a Dios. Himno 90, gloria a Dios, aleluya. Gracias, Taytay, aleluya. Sutiki yupaychasqa kachun. Aleluya. Aychallaymi Sunqullaywan lliwpi hukllawakuykuspa tuta punchaw huchallawan almallayta intuykuchkan. Tuta punchaw huchallaywan almallayta intuykuchkan. Imañataq kay aychayqa, imañataq kay sunquyqa, huchallaman urmay munaq, prueballaman almay pusaq. Huchallaman urmay munaq, prueballaman almay pusaq. Diosnillaymi qillqallawan sapa punchaw rimawaspa. Hamuy churi nillawaspa, yarqayniypi waqaychawan. Hamuy churi nillawaspa, yarqayniypi waqaychawan. Kumuykuspa willaptiymi ukuymanta nillaptiymi ama manchakuychu niwan Jesuswantaq kallpanchawan. Ama manchakuychu niwan Jesuswantaq kallpanchawan. Kuyawanmi Diosnillayqa, cuidawanmi Jesusllayqa, urmaptiymi huqariwan, llakiptiymi consuelawan. Urmaptiymi huqariwan, llakiptiymi consuelawan. Gloria a Dios, aleluya. Mayna kuyakuqmi Taytay kanki atiyniyuq, gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna chay kusikuyllawan maskaykuychik. 99, gloria a Dios, aleluya. 99, gloria a Dios, aleluya. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqaykuman hamuy Chuya Espíritu, sunquy. Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre precioso, Taytay. Mayna kuyakuqmi kanki, Taytay, atiyniyuq. Gloria a Dios, aleluya. Ñañay turikuna ñuqawan kaykamalla Dios Taytanchik saminchasunkichik hatun. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Hayka kusikunchik kay sumaq himnokunawan. Gloria al Señor. Tayta Dios rimapayawanchikmi entendimientowan takitinchikqa. Amén. Imanirqam Chuya Espíritu sunqurumi sunquyta ruparichi. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa sayarikuychik turikuna ñañaykuna, gloria al Señor. Haykam testimonio yarikuyta munankichik. Amén. Chaynaqa ñañanchik Paulina, huk sipas. Gloria al Señor, willaykuwasunchik, pero takiykusunchik. Gloria al Señor, aleluya. Y saludakunitaq kay redes sociales ninta hawakamuqkunata, Tayta Dios, hatunpi saminchasunkichik turikuna ñañaykuna. Gloria al Señor, amén. Chaynaqa takiykusunchik. Kunan puni taytay, kunan puni mañakuyki. Imata. Gloria al Señor, Tayta Diospa presencianta. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Gloria al Señor, amén. Chayna hatiyaykuchi turikuna ñañaykuna, Tayta Diosta yupaychasten, amén. Gloria al Señor. Chaynaqa ñañanchik Paulina pasaykamunqa, pay testimonionta willaykuwasunchik, amén. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Turikuna ñañaykuna Dios taytanchik saminchasunkichik llapallaykichikta, chaynallataq saminchawasun llapanchikta. Gloria a Dios, aleluya. Chay kanan Tayta Dios man gracias qukuni kay privilegio quwasqanmanta. Chaynallataq saludanchik redes sociales ni ukuntakama hawakamuwaqninchik turinchik ñañanchikkunatapas. Gloria al Señor y gracias a Dios taytaman qukuni hatunpi. Manam merecinichu, gloria al Señor, aleluya. Y ñuqa, aleluya, Tayta Dios, imakunata vidaypi ruwasqanta willaykamusqaykichik turi ñañaykuna. Gloria al Señor, y ñuqa kani Huancavelica llaqtamanta. Gloria a Dios, aleluya, y aleluya, gracias Señor. Ñuqa turikuna ñañaykuna, Tayta Diospa, mamay papayniymi Tayta Diosta riqsikurqa joven tiempollampiraq, gloria al Señor, y ñuqa Tayta Dios, paykuna Tayta Diospa wasinpi kachkaptinña nacirqani, gloria al Señor. Aleluya, mamayniysi Tayta Diosta riqsikusqa 16 watayuq, papay 22 watayuq, gloria al Señor, recién casado. Casarakusqaku chay edadlla, chaypi Tayta Diosta riqsikusqaku, mana paykuna nuncapas Tayta Diosta kay cristiano, kay imaynam kay evangelio chay riqsisqakuchu, sufrisqaku paykuna punta tiempota willawan chaynata, gloria al Señor. Chaymanta y papayta enfermedad hapirusqa, manaña paypa kasqachu cura, brujukunapas nisqa, chay layqakunapas nisqa, manañam kanñachu qampaqa kawsay, qamqa wañunkiñam nispa, gloria al Señor. Chayta papayniy willawan huk historiata hina y gloria al Señor. Chayta nisqa payta papayniy chay brujo, chay layqakuna nisqa manaña kasqañachu papaypaq sanuyay. huk punchaw kasqa wañuypa patanpiña papayni. Chaypi Tayta Dios huk wasi mas uranllanpi huk iglesia cristiana kasqa hinatin nisqaku papaykunaq paykunaqa mana riqsqakuchu Tayta Diosta. Hinaspa rimaqllata uyarisqaku chay iglesiamantas lluqsin sano unquq hamuqkuna nispa, gloria al Señor. Chayta uyarispanku chayna wañuypa patanpi kaspanku ya apartiña yachasqaku casarakusqanku horamanta. Hinaspansi paykuna iskayninku decidikusqaku chayman ya risunchik ichaya Tayta Dios sanoyachiwanman nispa, gloria al Señor. Chayman riptin Tayta Dios hampirqa papayniyta y chay pachamantam papayniy kanankama Dios Taytanchikta hatikun tukuy sunqunwan, gloria al Señor. Chay papayniy wañunan patapi kaq, pero kunanqa kawsakun hasta kunankama Dios Taytata paykunapas hatikuchkanku. Mamaypas Tayta Diosta fiel sirvikun y chay ukupi chaypim nacerqani ñuqa, gloria al Señor. Aleluya. Tayta Diosta riqsirqani wiñaymanta pacha, gloria al Señor, siempre wawalla nas kaptiy apawaq karqanichik 6 años chayna cuentata qukurqani siempre mamaywan kuska Tayta Dios wasinta riq kaniku, mana mamay qipapas churawaq siempre puntaman Tayta Dios wasinpi churawaq, chaypi Tayta Diosta alabaq kaniku, yachkani. Y kachkan experiencia, sumaq experienciakuna chaypi Tayta Diospa wasinpi, gloria al Señor. Wawakuna kaspa ayunaq kaniku, vigiliata ruwaq kaniku, achka karqaniku casi 30, casi 40 chayna achkalla wawakuna. Tayta Diosta sirviq kaniku tukuy sunquykumanta, pero kunanqa paykunaqa manañam Tayta Diospa wasinpiñachu kachkanku, gloria al Señor. Aleluya, y chayna kaspayku karaniku wawakunaqa warmakuna achka mamaypa wawankuna, gloria al Señor kaniku, y paykunawan y wasipipas huñunakuspayku nata cultotina ruwaq kaniku wasiykupi, gloria al Señor, chaykuna Tayta Dios experienciankunata quwarqa, gloria al Señor, y manam pachaymantapas faltapichu kaq kani, gloria al Señor, ñaymanta pacha kusisqa kawsarqani, gloria al Señor. Manataqmi rikurqanichu peleata wasiypi, mamay papayni respetaq mamayta, gloria al Señor, kuyakuywan uywaq, gloria al Señor. Hasta kunankama mana papay mamay peleanchu Tayta Dios riqsisqanmanta, gloria al Señor, aleluya. Mana nunca qawarqanichu chaykunata y nina Tayta Diospa wasinpi siempre kaq kaniku y ayunaq kaniku, ayunachiwaqku, papay karqa iglesiapi diácono y chaypi siempre apawaqku Tayta Diospa wasinman. Qawarqanitaqmi 8 años chayna edad, gloria al Señor, y siempre papayni ñuqaykupaq mañakuq y la 1 de la mañanata hatarispan hawa patio pampaman hatarispa qunquranpa mañakuq llapaykupaq, gloria al Señor. Ñuqa niq kani manta intindiqchu kani, imatataq papayni mañakuq waqaspa niq kani, siempre sutinkupi llapallan wawanpaq mañakuq, gloria al Señor. Ama Tayta Diosta hatunyaspayku qunqanaykupaq, gloria a Jesús. Chayta qawarqani ñuqapas, chayna mañakuptin ñuqaykutapas mañachiwaqku sapallan punchaw, tardiykuyman, y yacharqaniku leyta, estudiaspayku chaypi payqa qawachiwaqku Bibliata, pay mana leyta yachaqchu. Gloria al Señor hinaspan, gloria a Jesús. Aleluya, chaynaqa ña wiñarqaniña, huk punchaw papayni alto urqunman caminopi pusawaspa niwarqa, wawallay, amam wañuptiypas nunca Tayta Diosta dejankichu nispa. Y qawachiwarataqmi altuta, kara tuta, altuta qawaspa niwaq, estrellakunata qawaspa ñuqa tapuq kani. Warmakunaqa kanchik tapukunchik, imakuna pasqanta yachayta munanchik, chayta tapukurqani huk punchaw. Hinatin papayni niwarqa, wawallay, qawari huk altupi estrellata, pitaq ruwarqa nispa. Hinatin ñuqa contesqani, Tayta Diosmi, maypitaq Tayta Diosqa kachkan nispa niq kani, papayni wak cielopim kachkan, qawawachkanchikmi payqa niwaq. Chaypi niwaq tay waway kana aceptay Tayta Diosta mana nunca dejanaykipaq nispa. Chaypi chay karqa karu wasiymanta iskay punchaw purida chay llaqtapi niwarqa papayni. Chaymanta ñuqa sunquy ukupi Tayta Diosta chaskikuspay mana nunca dejanaypaq aceptarqani, karani 8 años chayna, gloria al Señor, aleluya. Chayna ya estudioman ña yaykuspa kachkarqani y papayniy karqa Tayta Dios manchakuq runa. Hinaspa mana estudiopi kaq kani hinati fiesta mundanakunata ruwaq, chaymanpas manam participawaqchu porque papayniymi parlaq cristiano hina profesorkunawan mana ñuqa participanaypaq chay mundo kusakunapi, gloria al Señor. Y mana nunca participarqanichu chay mundo kusakunapi. Chayna wiñarqani iglesiapi siempre, achka karqaniku adolescente ya, karqani 12, 13, 14 años. Mana nunca así fue así, Tayta Dios wasiman faltakuqchu kaniku, parapipas, chiripipas riq kaniku, karu kaq chayta riq kaniku. Puntataqa mana karachu luz, manan karachu akchi, hinati riq kaniku tuta, y mana katin parapi, pasaypaq tutayaypi achpampakuna chayaq kaniku Tayta Dios wasinta chayta qhawani mamayni chayta Tayta Diosta gracias qukuni chay mamayni Tayta Diosta kuyaraq sunqunman papayniypas chayna karq karaniku, gloria al Señor. Wiñarqani 14, 15 años chaypi huk dureza sunquyman yaykumurqa, gloria al Señor, pero manan chaynapas dejarqanichu Tayta Diosta. Chay tiempo kay mana hanasniyuq hinaña rikchakuq kani, manaña iglesiatari atiq hina, pero Tayta Diosta niq kani, Taytay guardaykuway, ama kachaykuwaychu makikimanta nispa. Uwija puntankunapa, alto urqunkunapi, uchkukunaman winakuspa Tayta Diosta mañakuq kani. Tayta Dios guardawananpaq, ama imamanpa wichiykunaypaq, mana facillachu karqa chay adolescencia tiempo, gloria al Señor. Chayna mañakuq kani, Tayta Dios achkamantam guardawarqa, mana allin runakunamanta, y tukuy imamantam guardawarqa Dios Taytanchik, gloria al Señor. Y chaypi papayniypas allinta consejawaq sapa punchaw chay chayna edad kaptiyqa sapa punchawllaña payqa rimapayawaq, a veces aburrikuqña kani, manaña munaqñachu kani uyariyta, hinatin ladonpi kaspa pasakuqña kani, chaynati papayqa aprovechaq mikusqayku hora, chay hora rimapayawaq. Ñuqataq imapi tantotañaqa cuidawan, wakin pastorkunapa churinqa purikuchkan fiestakunapi, imatañapas ruwachkan nispa niq kani, rabiapakuspa niq kani, mam papay niwaq, wawallay manam huk punchaw perdinaykita munanichu. Quizás mundano warmiwan runawan casarakuspa waqanaykita mana munanichu nispankuna rimapayawaq. Tayta papayni, gloria al Señor. Hinas ñuqaq chay kuyaspaymi cuidayki nispa, gloria al Señor. Aleluya, chayna wiñarqani 14, 15 años, gloria al Señor. Siempre Tayta Dios wasinman pusawaq chay edad, aunque sea manaña munaqñachu kani. Tayta Dios wasinta riyta, hina sintikuq kani mal, hinatin pusawaq, Tayta, a la fuerza pusawaq haku nispa, hasta suyawaq, hasta tarde kachun suyawaq, gloria al Señor. Chayna pusaq kani ñuqa karqani mayor hina wasipi, gloria al Señor, hermanaykunaqa sullka karqa. Gloria al Señor, chayna cuidawaq ñuqata. Amigaykuna karqaña 14 años, 15 años, paykunawan puriq kaniku, cristianokuna paykunapas kaqku, pero manam verdaderamente Diosta servirqaku, gloria al Señor. Tayta Diospa wasinman riq kaniku, wasinmanta lluqsiruspaqa fiesta mundanamanmi ripasakuqku, gloria al Señor. Huk punchaw engañaspa niwan hakuchik fiestaman nispa. Engañawan ñuqaqa nirqani mana ñuqaqa rimanchu, ñuqaqa kani cristiano nispa. Gloria al Señor, y chaynapi mana rirqanichu ñuqaqa, y papayni karqa pastor na iglesiapi encargado, gloria al Señor, y payta payta yanaparqani, papayni niwaq bautizakuy wawallay yanapawanaykipaq, quizás himnokunata takinaykipaq nispa, porque pay manaña liyta yacharqachu, gloria al Señor. Mana ñuqaqa munaqchu kani, porque huk punchaw Tayta Dios fallayta mana munaqchu kani, hinaspa nirqani, manam bautizakuymanraqchu, decidikusaran nispa, gloria al Señor. Qhawaq kanim wakin cristianokunam bautizakuruspanku, wata pasaron hinatinqa mundupiña purikuqku chayta. Hinaspa mana ñuqa Tayta Dios fallaymanchu nunca nispa manchakuspa karqani, gloria al Señor, aleluya. Chayna wiñarqani, chaymanta qawarqani iglesiapi discusionta, qawarqani cuando 14, 15 años nika, 15 años niyuq kaspa, gloria al Señor. 15 watayuq kaspa qawarqani discusionta iglesiapi, almakuna iwakuna chayamuq, juntachkan Tayta Dios wasinman, chayman discusión kakuq, chaymanta chinqiruqku. Hinatin manaña ñuqapas Tayta Diosta hina chaypaq sirvikuyta munarqanichu, nispa huk punchaw nirqani Dios Taytanchikta. Taytay apaway, pues, este, nama, llaqtaman chaypiqa icha sunquy todo sirvikiman, nispa. Apay munarqani Huancayo llaqtaman riyta, pero mana kay Lima llaqtaman hamuyta nuncapas munarqanichu, gloria al Señor. Mana Tayta Diospa, Tayta Dios chaynata munarqa kaypi kanayta, gloria al Señor. Y manta 14, 15, 16, chay watayuq chayna karqani, gloria al Señor. Chayna amigakunawan, pero mana nunca mundo kusaman rirqanichu, gloria al Señor, ñuqa. Chaynata Tayta Diosta sirvikurqani. Gracias Tayta Diosman quni tukuy imamanta guardaykuwasqanmanta. Chaymanta 18 chayamurqani kay Lima llaqtaman, gloria al Señor. Chay mana ima riqsiq, mana ima yachaq, gloria a Dios, chayamurqani. Kaypi ya hermano Josué congregakurqaña, pay apamuwarqa kay Tayta Diospa wasinman. Chayamurqani, kayman chayaramuspay como imaginakurqani kay cielopi kasqayta hina, mana huk iglesiapi kaynatachu sirvinku Tayta Diospa, Tayta Diosta, mana kanchu yachachikuy ancha chaypi. Chay kaypi sintikurqani allin, hinaspa mana ima yachaq Tayta Diosta nirqani yachachiway. Y mana allintachu orakuytapas yachaq kani, yachachiway nispa, hay veces rimapayawaq hermano Josué, pay rimapayawaq kayna Tayta Dios mañakuy, kaypi kasunchik, Tayta Diosta kaypi sirvikuy nispa, chaynapi Tayta Diosta kaypi qatikuchkani, gloria al Señor, aleluya. Kayman Tayta Dios aparamuwarqa, kusisqa kani ñuqa Tayta Diospa wasinpi kaspa, gloria al Señor, y Tayta Dios hatun bendicionninkunata quwan, mana imata merecichkaptiy, gloria al Señor. Y chaynaqa turiykuñaykuna qamkunapa wawaykichikpa mañakuychik, quizás kachkan jovenchakunallaraq, wawakunallaraq, paykunapaq Tayta Diospa guardananpaq. Gloria al Señor, y puntamanya turiykunañaykuna risunchik chayna. Gracias Tayta Dios quni kaypi kay bendicionninmanta. Y kaykamalla ñuqapa testimonio mana huk punchawkunaña achkata willasqaykichik turiykuñaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Haykam kusikunchik kay sumaq testimonionwan. Gloria al Señor, ima hatun bendición mi pay uchuychanmanta Tayta Dios servikuy. Amén. Gloria al Señor, pero para quizá mana paypa facilchu karaq chay adolescencia vidanman chayay. Pero Tayta Dios waqaycharqa ñañaykuna turiykuna, de verdad huk sipas fiel al Diosninchikta qatikun. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa turiykuna ñañaykuna sayarikuychik. Haykamastaraq Diosninchik yupaychayta munanchik. Gloria al Señor, chaynaqa turinchik Miguel takaykachiwasunchik mas kurukunata. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Jesús. Diosninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios. Kay horaspi graciasta qukuni Diosninchikman wawqiypani. Chaynaqa makichita huqariy lucinchita alabasunchik. Gloria a Jesús, aleluya, porque ñuqanchik kayta hamunchik Diosninchik alabaq mana imamanchu. Gloria a Jesús, aleluya. Aleluya, makita huqariy chaypi wawqiypani. Aleluya, maravilloso Jesús, hatunmi kanki taytallay. Almaymi alabasunki, Señor, almaymi adorasunki, taytay. Kaqaya vida y taytay. Aleluya, maravilloso Jesús. Chuyam kanki, taytay, chuyam. Chuyanchaway, taytay. Yawarnikiwan, taytay, mayllaway. Aleluya, maravilloso Jesús. Hatunmi kanki, taytallay. Chuya Espíritu, hamuy vidayman. Gloria a Jesús, chayta takisun wawqiypani. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya, huntaykullawaykum. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya, huntaykullawaykum. Chuya Espíritu, Atiynikiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamunanta suyallachkaniña. Diospa hamunanta suyallachkaniña. Yachasqan kaqkunaqa warisqam kanqaku. Hanayman hanayman manam uraymanchu taytaypa kasqanman mana kutimu. Taytaypa kasqanman mana kutimu. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamuña, Diospa hamuña, Diospa hamuña, Diospa hamuña. Yachasqan kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman hanayman manam uraymanchu taytaypa kasqan mana kutimuna. Taytaypa kasqanman mana kutimuna. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu atiywan uramuy. Gloria a Jesús, aleluya. Ñuqawanqa kaykamalla wawqiy pani, panichik continuanqa. Gloria a Jesús. Aleluya. Hinalla yupaychay Tayta Diosta turiñañay. Aleluya, aleluya. Takisunchik cumplikuñam Diospa qusqay nisqan. Tayta Diospa qillqanmi nin. Tukupay punchawpis Tayta Diospa presencia. Wichiykamunqa llapallanchikman ñañaykuna. Hasta wawakuna atiyta chaqsinqa. Hasta machuchakuna atiyta chaskinqa. Jovenkuna atiyta chaskinqa. Indarrama shendanaya. Tayta Diospa presencianmi kaypi kachkan. Aleluya. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta. Ati, ati, atimi Diosmanta hamun. Ati, ati, atimi Diosmanta hamun. Musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Chaski Tayta Diospa atiyninta. Aleluya, Tayta Diospa presencia kaypi kachkan. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Sí, Señor. Atiyniykita chaqchurimuy, Taytay. Chay atiyta chaqchurimuy kay horaspi. Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Musyachkaniña Diospa atiyninta. Musyachkaniña Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaski Tayta Diospa atiyninta. Chaski Tayta Diospa presencianta. Anda ramashenda laya. Espíritu Santo muyuri. Yo Espíritu paskay watasqakunata. Paskay Señor tukuy mana allinta. Hinaspayki chaqchurimuy chay atiyta. Chaqchurimuy chay uncionta. Chaqchurimuy Señor, chaqchurimuy. Chaqchurimuy Tayta, chaqchurimuy. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Chaski, chaski, chaski. Esta ramashendalaya. Espíritu Santo chaqchurikamuy. Espíritu Santo muyuri. Espíritu Santo atiywan tukay. Aleluya. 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 Ay, arrama mama kanda. Imarabashendalaya. Kaypi presenciayki kachkan. Kaypi atiyniyki muyurichkan, Señor. Aleluya. Hinalla mañakuy Tayta Diosta. Adoraykim, Señor. Muyuri, Taytay. Hinalla bautizawayku chay atiywan. Oh, Señor. Indarabashaya. Imabababay kandarabababay. Aleluya, Señor. Gracias, Señor. Señor, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, amén. Turikuna, ñañaykuna. Chaynaqa ñuqapaq hatun bendición, hatun privilegio. Saqiykuy michiqninchik Esther Castillo, gloria al Señor. Hay que saludanchik turikuna, ñañaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios. Gracias, hermana Sonia. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik, turillaykuna, ñañallaykuna. Amén. Haykami kusisqa rikukunkichik. Aleluya. Aleluya. Ñañaykita niy, kusisqam rikukuni nispa. Llapaykichik, a ver, kusisqa rikukuni, jovenkuna, aleluya. Caballerokuna, damakuna, matrimoniokuna. Wak llaqtakunapipas kusisqam kachkanchik, ñañaykuna. Tayta Diosninchikmi visitamuwachkanchik. Gloria a Dios, aleluya, amén. Aleluya, kusikunchik hermanunchik John Meramendi, Tayta Dios saminchachun, amén. Ñuqanchikwan jovenkunawan, amén. Gloria al Señor, aleluya. Kusikunchikmi kay fiestanchik, kay convención nisqan hamurqa suma sumaq, amén. Wak Estadio San Jarará nisqanpi. Kusikuni qamkunapas rirqankichik, aleluya. Tayta Diosmanta masta chaskiyta, Espiritunmanta masta juntakuyta munaspaykichik, amén. Chaynam ñañaykuna kananchik, Diosninchikpa qillqanmi nin, aleluya, wasinpim kan paypa sumaq saminchaynin. Manam kanchu maypipas. Sichu qam faltakamunki kay fiestakunaman, chiri aruwaq saqra engañarusunkiman. Pero qamkunapas kaypi karqankichik, amén. Aleluya, kusikunchikmi ñañaykuna. Aleluya. Kan convencionkunapas kanqañam kay marzo killapi, pero ñuqanchikqa kay quechuapipas sumaq fiestakunam pasarunna ñuqanchikpaqpas. Amén. Ale cumpliykunchik kay 27 watata kunan wata, ñam kay wata tukuchkanña ñañaykuna. Amén, kay wata tukuchkanña. Gloria a Dios. Aleluya. Kay watam karqa ñuqanchikpaq hatun victoria. Hatun victoria. Haykataq qamkunapaq karqa hatun victoria? Hatun victoria, amén. Watapas kanqa aswan sumaqraq, allinraq kanqa, pero mastam ñuqanchik kasukunanchik Tayta Diosta. Qillqantapas qawananchik mastaraq, hinaspa huntachikunanchik mastaraq Chuya Espiritunwan. Amén. Aleluya. Napaykusun, paykunapaq napaykuwachkanchik, karu llaqtakunamanta, ñañaykuna, turaykuna, napaykunchik Andahuaylas llaqtata, haykam napaykunkichik, Cusco llaqtata, Abancay, Curahuasi, aleluya, Ayacucho, Huanta, gloria al Señor, Huamanga, chay llaqtakunapi llaqta masinchikkuna, Arequipa lawpi, Puno, Juliaca, aleluya, Huancavelica llaqta, Tayta Dios saminchachun Huancavelica llaqtanchikkunata, Pampas, Tayacaja, tukuy lawpi ñañaykuna, quechua rimaqkuna, suyachkan kay programanchikkunata, amén. Suyachkan, qamkunata rikuykusunkichik kaypi jovenkuna dirigiqta hinaspa ninku, jovenkuna kanchu quechuapi ima waki jovenkuna suma sumaq, amén. Wakin llaqtakunapi ari ancianachakunalla, pero kaypim kachkan fuego, jovenkuna ñawpaqman apachkan kay obrata. Kusikunchikmi ñañaykuna, turaykuna, mañakusunchik jovenkunapaq, amén. Llaqtakuna necesitachkan obrerokunata, chaymi Tayta Dios preparachkan kaypi, amén. Tukuy sunquwan qamkunatapas napaykuykichik, llapa challaykichikta, huk nacionkunamanpas chayachkanchik, quechua rimaqkuna uyarikamuchkan, amén. Wak Chile, Argentina, aleluya, Ecuador, Bolivia llaqta, haykam kusikunkichik Bolivia llaqta, amén. Tayta Diosman kachun gloria, aleluya. Gracias tan junchik Edwin Tenazua Vilca, Tayta Dios saminchasunki qamtapas, saludukuna chaskikusunchik. Clara Loaiza, Nidia Quispe, Jefferson Taipe, Verónica Samayo, Tayta Dios saminchasunki, Ana María Arango, Yesenia Cayawa, Oscar Cipriano, Vicente Areche, Lady Guerrero, Daniel Cruz, Tomás Leuser, Alfonso Guamán, Alicia Condori, Zenobia Valderrama, Esther Escobar, Judith Arce, Inés de la Cruz, Tayta Dios saminchasunkichik llapaykichikta. Amén. Atimuspaqa chayamuychik Tayta Diospa wasinman. Kaypi yupaychananchikpaq. Manam iguallachu ñañaykuna, turaykuna. Aleluya, kay plataforma ukumanta, kay Facebook nisqanmanta, kay YouTube nisqanmanta qawakunku runakuna. Ari sientinchikmi qillqata, presencianta, pero kay presencialmi aswan valen ñañaykuna. Tayta Diospa wasinpi uyarikuymi aswan valen. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria al Señor, ñuqanchikmi ñañaykuna. Gloria al Señor kachkanchik. Aleluya, kay doctrina punchawpi. Amén. Doctrina punchawmi, aleluya, chayraq mana kay allin doctrinata yachaqkuna, aleluya, doctrinata chaskispa Tayta Diospa llaqtan kananpaq, bautizakunanpaqmi doctrina. Amén. Wakinkunapas huktawan chaskikunaykichik kay doctrinata. Imapaq? Porque mana allintachu, gloria al Señor, yachanku. Kay doctrinata yachaspanchikmi Tayta Diosta agradanchik, hanaq pachaman chayanchik. Aleluya, kanmi noticiakuna, pastorkunapas predicachkan, wakinkunata engañachkan, llutampi. Ñuqanchikqa confiakunanchik Cristollanchikpim. Confiakunanchik Tayta Diospa palabranpim. Manam imapipas confiakunanchikchu, ñañaykuna. Chaymi hamunchik Tayta Diospa wasinman kay qillqa uyarikunanchikpaq. Amén. Hinaspan kunan punchaw suma suma qillqa. Kunanmi ñuqanchik qawasunchik, aleluya, Chuya Espiritumanta. Imatam nin Tayta Dios Santo Espiritumanta? Achka iglesiakuna mana iñinchu Chuya Espiritupi, pero ñuqanchik yachachisun runakunaman. Chayqanmi kan Chuya Espíritu, atiymi, aleluya, Juanchik Tayta Dios chay, aleluya, Chuya Espíritu imapaqmi chaykunata ñuqanchik yachasunchik. Amén. Ima allinmi Santo Espíritu chaskikuy. Llapachallanchikmi chaskikunanchik Santo Espirituta. Kay tiempo, sasachakuy tiempoman chayarunchik. Sasachakuymi kachkan, ñañaykuna. Manachu kanqa Santo Espíritu? Manam atinkichu. Saqra tuta puñuchkaptiyki, mana mañakuspa puñuchkaptiykim, saqra hamusunki hinaspa, amén, qichuyta munanqa iñiyniykita. Qichuyta munanqa llakichisunaykipaq, pantachisunaykipaq, amén, chiriyanaykipaq. Pero Santo Espíritu vidaykipi kaptinqa atinqachu saqra. Fuego vidaykipi kanqa. Chaytam chayanayki, chaytam chaskinayki. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Kichaykusun Diosninchikpa qillqanta Lucas libropi. Amén. Lucas libropi, ñañaykuna, turaykuna. Aleluya. Ñawinchaykusunchik kay 24 qillqapi. Gloria al Señor. Amén. Aleluya. 24 qillqapi. Hinaspa chay uchuk patachi. Aleluya. 45. Amén. Hasta 49. Amén. Lucas 24, verso 45 hasta el verso 49. Amén. Uyarirankichikchu. Bibliawan hawasunchik. Iman kay atiyta chaskinanchikpaq. Amén. Kay atiytam chaskinanchik. Gloria a Dios, Tayta Diosmi ñuqanchikta kuyapayawanchik, llakipayawanchik, hinaspan uqariwasunchik. Kaynatam nin Diosninchik, aleluya, aleluya, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritumpi. Amén. Hanaq pachamanta Tayta Diosninchikpa sutinpi, Jehová Tayta Diospa sutinpi. Amén. Ninmi kaynata. Chay ratum yuyayninkuta kicharirqa, pikunata, discipulunkunata. Diospa simin qillqata entiendenankupaq. Hinaspam paykunata nirqa: Qillqasqa kasqanman hinapunim Cristoqa ñakarinan karqa. Wañusqamanta kimsa punchaw kawsarimunan, kawsarimunan, kawsarimunan. Chay hinapim Jerusalén llaqtaman qallarispa, qallarispa hinantin suyukunapi paypa sutinpi Diosman kutirikuypas huchakunamanta kutirikunanpaq willakunaykichik. Amén. Qamkunam, verso 48, qamkunam chaykunata rikunkichik, yachankichikpas. Verso 49. Qawariychik, ñuqam Yayaypa prometisqanta kachamusqaykichik. Chay katamaqa qamkunaqa Jerusalén llaqtapim suyankichik, hanaq pachamanta hamuq atiyta chaskinaykichikkama. Taytay Diosllay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Taytay wischuy llapa supay llapa mana allinta. Urrikima arriba yase, aleluya. Taytallay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Taytay qaway kay wawaykikuna, aleluya, napaykamuwankiku, napaykamuwanku llaqtakunamanta. Hinaspapas qaway kay wawaykikunata. Oh, rekeya sila babayke, llapallan quechua rimaqkunata saminchay, llaqtakunata saminchay, musukunata, sipaskunata saminchay, matrimoniokunatapas saminchay, Taytallay, Diosllay. Aleluya. Qumuwayku Chuya Espirituykita. Necesitanikum, Taytay. Pampachay huchaykuta. Unquqkunatapas taytallay sanuyachi. Urrikia silebeike. Aleluya, mayna kaspayki taytay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Gloria a Dios. Tiyachaykuychik ñañaykuna turaykuna. Tiyachaykuychik. Gloria al Señor. Kay palabram. Aleluya. Señor ninchik rimapayarqa. Kuti kutirispa discipulunkunaman ñañaykuna. Discipulunkunawan kuska paykuna, aleluya, purirqaku, pero kay discipulunkuna uyarirqam Señorninchik Jesucristo wañunanmanta, hinaspa kimsa punchawmanta hatarinanmanta. Manam kay pachapi kanchu pipas, ima runapas, apu runapas, científico runapas, wañusqanmanta hatariq manam kanchu. Señorninchik Jesucristo sapallanmi kimsa punchawmanta hatarirqa. Aleluya, wañusqanmanta hatarispa kawsachkan. Kawsachkan ñañaykuna, turaykuna. Maypim kawsachkan? Hanaq pachapi. Hinaspapas ñuqanchikwan purichkan espiritumpi. Qhawawachkanchik, rikuwachkanchik ñañaykuna. Aman qunqasunchu chayta, payqa kawsachkanmi. Discipulunkuna qunqarurqa chayta. Discipulunkuna, aleluya, mana entienderqachu. Pero kay último tiempopi pay ña ripukunanña kachkarqa, chaypi rimapayaykurqa huktawan. Hinaspam kay yuyayninta kutiykachimuspa nirqa, uyariychik, aman qunqankichikchu. Chiqapunimiki qillqasqa karqa. Isaías profetakunam rimarqa ñuqamanta. Imatam rimarqa? Ñuqa chayamunayta, kay huk Salvador kay pachaman chayamunanmanta, hinaspa ñakarinanmanta, imayna runakuna chiqnispa, kay llaqta masinkuna judío runakuna sipinanmanta, pero kay huchan runakuna huchanrayku wañunanmanta. Pero manam wañusqallachu quedarunqa, payqa hatarimunqa. Aman qunqankichikchu nispa nirqa. Amén. Yacharankichikñam. Hinaspapas qamkunam kankichik testigo. Qamkunam qamkuchik rikurankichik imayna ñuqa hatarimusqayta. Qamkunawanmi rimachkani. Pay, chaytaqa pay rimachkarqa, aleluya, Jesucristo chay wañusqanmantaña, aleluya, hatarimuspan. Yaqa 40 punchaw purirqa paykunawan. Hinaspam nirqa, qamkunam rikurankichik imayna ñuqa hatarimusqayta. Qamkunam rikurqankichik imakuna rimasqayta, imakuna ñakarisqayta. Chay qillqam cumplirukun vidaypi. Chaymi qamkuna rinaykichik. Despedikuchkarqaña discipulunkunamanta. Chaymi qamkuna rinaykichik. Amén. Aleluya. Mayta paykuna kachkarqa kaypi. Aleluya. Kay lugar. Amén. Betania lawpichu. Gloria al Señor. Pasananpaqña kachkarqa chay Monte de los Olivos chaypi kachkarqa. Amén. Gloria al Señor. Hinaptinmi nirqa, uyariychik, manam kananmanta rinaykichik Jerusalenman. Jerusalenman. Chaypim qamkuna kanaykichik. Hinaspam chaypi suyanaykichik. Imatam suyankichik? Hatun atiyta, Chuya Espirituta. Qamkuna chaskinkichik. Gloria al Señor, aleluya. Imataq Chuya Espíritu? Hatun atiymi. Chuya Espíritu, ñañaykuna, turaykuna. Chaymi jovenkuna, quechua rimaqkuna, kay qillqapi hawaspa, aleluya, maskanan kay hatun atiyta. Imayna maskanan? Gloria al Señor, kay promesanpi hapipakuspa. Cristonchikmi kikin rimarqa. Qamkunamanmi taytaypa prometikusqaykichikta kachamusaq. Pinmi prometikurqa? Kikin Cristom prometikurqa. Paymi prometikurqa discipulunkunawan. Qumusqaykichikmi. Chaymi qamchu chaskinki Cristota, qam qatikunki Cristota, qam kasukunki Cristota, payta qatikuchkanki, payqa prometikusqanta cumplinqa vidaykiwanpas. Ama niychu qam, ñuqamanqa mana quwanqachu Chuya Espirituta, qusunki. Chayamunqam vidaykiman, chayamunqam ñañallay, turallay, amam qam, aleluya, gloria a Dios, qamqa amam ninkichu, manam, yanqa, manam, amam ninkichu chayta. Satanás mana allinmi qamta umaykiman churamusunki, yanqam chay, manam chaychu, saqraqa mana allinmi, llulla llullam saqraqa. Chaytam qam yachanayki. Sichu qam Chuya Espirituwan huntarachikunki, Satanasqa manam atisunkuchu venceyta, manam atinqachu venceyta. Vidaykipi, aylluykipi allinmi kanqa vidayki, ñañaykuna, turaykuna. Manam chayta qunqananchikchu. Cristunchik nirqa kikin discipulunkunata, yuyanaykichikmi, amam qamkuna lluqsinkichikchu Jerusalén ukumanta, chaymanmi hamunqa Chuya Espíritu. Chaymi ñuqanchiktapas niwanchik, ñañaykuna, hinallam qatikunanchik. Kay ñanta hinallam qatikunanchik, hinaspa suyananchik Chuya Espíritu vidanchikman chayamunanpaq, mañakunanchik. Imapaqmi valen Chuya Espíritu? Chuya Espíritu, aleluya, huk llumpa llumpay hatun hatun atiy hamunqa vidaykiman. Imaynam ñuqapa vidaymanpas chayaramurqa chay hatun atiy. Manaraq vidayman kay hatun atiy chayamuchkaptinmi ñuqa karqani llumpa llumpay manchakuq. Manchakuq kani, pinqakuq kani, aleluya, gloria al Señor. Pero chay atiy vidayman chayaykuptin, manaña kanchu manchakuy, manaña kanchu pinqakuy, aleluya, hamurun hatun atiy, hatun valentía vidayman chayaramun. Chayta munan Tayta Dios llapachallan quechua rimaqkunapaq. Watan watan, killan killan, yaqa hayka watakuna quechuakuna manchakuspa purichkan. Ñuqa kaqllaw manchakuspa, llakikuspa, manam atisaqchu, manam atisaqchu, manam Cristunchikqa sayapakunchu pimanpas, manam. Cristunchikqa maskaqkunamanmi qun atiyta. Cristunchikqa maskuyaqninkunamanmi qun atiyta. Llumpay kay atiyta, aleluya. Chaymi, gloria al Señor, iñinayki, maskanayki kay palabrata nisqanman hina. Kay Lucas 24, chayta umaykiman churanayki, qillqanayki, amén, qam repetinayki, amén, rimanaykis, imaynam qam takikunata mundopi qam takirqanki, aw? Takita mana leyta yachachkaspapas, qamqa umaykiman churarqanki takita. Chaynam kay palabrata sunqunchikman churananchik takita hina. Ima ninmi kaypi? Qamkunamanmi Taytaypa prometesusqaykichikta kachamusaq. Pim prometewarqanchik? Kikin Tayta Dios. Promesam chay. Pay prometespaqa manam llullakunmanchu. Ñuqanchik a veces prometenchik, qunqarunchik, ima qunqaruspa mana cumplinchikchu. Tayta Diosninchikqa prometikusqantaqa cumplinmi, ñañaykuna, turaykuna. Cumplinmi. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Aleluya. Chaynayá kay Jerusalén llaqtapi suyaykuychik. Hanaq pachamanta hanaq atiywan. Aleluya. Pachallisqa kanaykichikpaq. Pachachiwanchik Tayta atiywan, sumaq hatun atiywan. Haykataq munankichik pachasqa kayta? Kay atiywan pachasqa kayta, ñañaykuna. Haykam iñinkichik chiqappunin Tayta Dios munan pachasqa kay atiywan pachasqa kananchikta. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Chaypaqmiki, aleluya, kay obranchik, kaymi dirigen Santo Espíritu vidanchikpi. Chay paymi qamta huchaykimanta convencechisurqanki. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Saqra, amén, qam yuyanaykim imaynam vidayki karqa. Qipa tiempokuna imaynam karqa vidayki. Qampa karqa vidayki. Aleluya. Tayta Diospa contranpi vidayki karqa. Suwakuspa purirqanki, llullakuspa purirqanki, iskay warmiwan, amén, iskay yuya, millay millam karqa vidayki. Cristo vidaykiman hamuruptin, vidayki lliw cambiarun. Mana engañayta atinkiñachu. Manchakunki Tayta Diosta. Kusikunki paypa presencianwan. Gloria a Dios, aleluya. Gracias Taytallay. Chaytam qam siguinayki. Siguinayki. Kaymi ñuqanchikpa Jerusalenninchik. Tayta Diospa wasinmi. Si qam kachkanki, aleluya, chay llaqtakunapi, chaymi qampa Jerusalenniyki. Ma lluqsinaykichu, maymanpas ma lluqsinaykichu. Maskayraq Chuya Espirituykita. Amariychu wakinkuna hina kaylawman, waklawman, tukuylawman. Espíritu de error qamman yaykurusunki, hinaspa engañasunki. Qammi kanki, ñam qamqa kanki pastorña, qamqa kanki ya yachankiña, qam kayna manam chaynachu. Frutum kanan, sujetakunanchik autoridadninchikkunata, kasukunanchik paykunatapas. Paykunatam Tayta Dios usan, uqariwananchikpaq, testimonio qunanpaq. Sutiriqsillam huk warmi, huk qhari, Chuya Espirituwan huntasqa ñañaykuna. Sutiriqsilla ñañaykuna, turaykuna. Pi suti, amén, Santo Espirituwan huntasqa. Aleluya, kuyakuyniyuq. Santo Espirituwan huntasqa almakunata kuyan, aire libreman rin. Aleluya, confiakun manam runapichu. Maypipas confiakunchu. Amén. Yakuchaykichik kachkanchu. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Payman kachun gloria, alabanza. Payman kachun gloria, alabanza, ñañaykuna. Mana ñuqanchik confiakunanchikchu. Aleluya. Amén. Politicapi, amén. Mana ninanchikchu, ay, kunan kay gobierno, Pedro Castillo ñuqapa gobierno, campechano gobierno, paypi hapipakusaq, paypi confiakusaq. Mana Tayta Dios agradakunchu chaypi, runapi aychapi hapipakunanchikta, ñuqanchik hapipakunanchik Tayta Diospi, hapipakunanchik ñañaykuna. Aleluya. Aleluya, kuyanakunanchik, yanapanakunanchik, mañakunanchik. Santo Espíritu vidaykiman hamunankama. Gloria al Señor. Mana hawkalla kawaqchu. Mana hawkalla kawaqchu. Tayta Diosqa kawsayniykita qusurqanki. Manam kay wañu wañu vidayki kananpaqchu, sino atiyniyuq kanaykipaq. Runa masiykiman willakunaykipaq. Kay allin willakuy llaqtakunaman chayananpaq. Aleluya. Chaymi umaykiman churanayki. Tayta Diosqa prometikusqas, mañakusaqyá, chuyayasaqyá. Taytallay yanapaway. Qanra vidamanqa manam chayamunqachu, Santo Espíritu chuya vidamanmi chayamunqa. Chuyayachiway, Taytallay, chuyayachiway mastaraq. Aleluya. Sichu qam kachkanki Chuya Espíritu huntasqa, mañakuy, mañakuy llaqtanchikkunapaq. Kay Chuya Espíritu chayachun musukunaman, sipaskunaman, matrimoniokunaman, hatun avivamientomanmi yaykunanchik ñañaykuna, turaykuna. Aleluya, kay Hechos libropipas, gloria al Señor. Aleluya, capítulo 1. Gloria a Dios, amén. Kaypi, aleluya, huktawan. Amén, kay Hechos libropi, gloria al nombre del Señor. Amén. Lucas, kay karqa huk apóstol Lucas, doctor karqa pay, pay qillqarqa kay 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 librota Hechos nisqanta, amén. Aleluya. Chaypim paypas willakamun, amén, Cristo nisqanta yuyachichkan, ña paykunaqa, aleluya, sapallanña kachkarqaku. Amén. Hinaspa nirqa pay, pero Cristonchikqa nirqa miki kayta. Amén. Hechos 1:8. Imatataq nirqa? Ichaqa Chuya Espíritu qamkunaman hamuptinmi atiyta chaskinkichik. Manam qamkuna kawaqchikchu, manam atisaqchu, manam atiymanchu, manam predicayta atiymanchu, manam mañakuyta atiymanchu, manam huchata saqiyta atiymanchu. Kay huchaqa fuerzam, imaynataq saqiruyman mamachayta, taytachayta, imaynataq kay huk warmita ñuqa saqiyman, iskay warmiyuqmi kani, kayta ruwarqani, wakta ruwarqani. Amén. Wakin qarikuna qari tukunku, ay, waway kan kaypi, kaypi, qarim kani. Hucham, saqram vidaykipi manam qarichu chay qarikuna huk warmiyuqlla, allin qarikunaqa, aleluya, responsable, aleluya, hogarninpi, gloria a Dios. Pero paykuna imaynataq chayta atiyman ninku paykuna, imaynataq ñuqa huk warmillawan kayman, wawallay atiymanchu, pero chaskiynin Chuya Espirituta, Chuya Espíritu chaskispayki, Cristota chaskikuspayki, vidayki cambianja, vidayki musuqman kawsanja, pusan, perdón, musuqman yaykunja. Gloria a Dios. Hatunmi Diosninchik ñañaykuna, hatunmi, aleluya, amén. Chaypaqmi Santo Espíritu, pero wakinkuna, aleluya, Cristota chaskirukunku, hinaspa estancarukunku, mana ñuqanchikqa estancación, aleluya, kay estancado ninanqa hawkalla, Cristoyuqñam kachkani, manañam munanichu Santo Espíritu. Imapaqmi ñuqa predicayta munanichu, almallayta salvakusaq, mana ñañaykuna. Mana llapachallanchikpaqmi kay kamachikuy, maskananchikmi Chuya Espirituta, llapachallanchikmi maskananchik. Gloria kachun Tayta, gracias. Gloria kachun Diosninchikman, haykam alabankichik Tayta Diosta. Llapachallanchikmi ñuqanchik maskananchik Chuya Espirituta. Haykam maskasun? Imapaqmi maskasun? Hucha vencinapaq, saqra vencinapaq, aychanchik vencinanchikpaq, espiritual kananchikpaq, almakuna ganananchikpaq, aleluya. Hinaspapas hanaq pachaman chayananchikpaq. Sichu qam kachkanki ña qanchis wata, pichqa wata miembro, manaraq kanchu Chuya Espíritu, entonces huchapi kachkanki. Sichu ham chayra hamuchkanki, chayra ham entiendichkanki, Cristo hamurunqa, ripukunki Cristowan. Ripukunki, chaskiykunki kunan, Cristota kunan tuta, Cristo ratoniqman chayamunqa, ripukunki Cristowan. Amén. Pikunam quedanqa, chay qhillakunaya. Ma munanichu, imapaqmi munanichu, almakuna hinaspa hina pierdikuchunpas, ñuqalla salvo kasaq manan chaynachuanchu. Munanchik, munananchik sunqunchikpi. Taytay almakunata salvay, llapallanta salvay, aylluyta salvay, llaqtaykunata salvay, kuyakuyta huway, chaytam qam maskanayki. Santo Espíritu vidaykiman hamunqa chay qam mañakuptiyki, alabay Tayta Diosta. Aleluya. Amén. Chaymi kay apóstol Lucas claro y clarota rimarqa. Pikunaman, kikin discipulunkunaman, llaqta masinkunaman, nirqa pay aman qunqasunchu Cristunchik rimapayawasqanchikta. Necesariamente, importante, aleluya, Santo Espíritu. Chaskinanchikmi, chaskinanchik hinaspapas payqa nirqamiki, rinaykichikmi. Aleluya. Chuya Espíritu qamkunaman hamuptinmi atiyta chaskinkichik. Mana yanqallachu karqa Chuya Espíritu. Atiytam chaskinanchik ñañaykuna. Chaymi ñuqamanta, imapaqmi Santo Espíritu hamun? Pay nirqa chaymi ñuqamanta willakunkichik. Willakunkichik ñuqamanta. Aleluya. Tukuy lawpi qamkuna, aleluya, willakunkichik. Lliw Judea lawpi, Samaria lawpi hinaspa kay pachapa patankunakama, llaqtakunapa, caseriokunaman, kay llaqtapa, chay llaqtachakunaman. Chaykunamanmi qamkuna rinaykichik. Chuya Espíritu vidaykichikman hamuruptinqa manam kanqachu qillakuy, manam kanqachu, aleluya, mana Tayta Dios kuyakuq, mana alma kuyakuq. Hamunqa Santo Espíritu, kuyakuy hamunqa Tayta Diospaq, kuyakuy hamunqa obra misionerapaq, kuyakuy hamunqa obraman rinaykipaq, hamunqa ñañaykuna, turaykuna, Santo Espíritu, gloria a Dios, kusisqallatañam qamta, aleluya, uywasunki, hinaspa mana hawkalla kayta atiwaqchu. Mana Santo Espíritu maskaqkuna hawkalla kanmanchu. Paykunaqa sapa punchawmi Taytay mañakuyta munani lenguaskunapi rimaspa. Haykam qamkuna mañakunkichik lenguaskunapi rimaspa? Sichu qam mañakuchkanki lenguaskunapi rimaspa, atiymi kachkan vidaykipi. Sichu mana qam mañakunkichu lenguaskunapi, upay upalla kanki, manaraqmi hamunchu Santo Espíritu, pero Tayta Dios munan kunanpuni qam chaskinaykita, kunanpuni qam, aleluya, mañakunaykita, aleluya, mañakunayki, aleluya, hatun atiymi, hatun atiymi, aleluya, Tayta Diosllamantam hamun, manam qam kankichu, sichu qam qamman hamurunqa Chuya Espíritu, manam kanqachu mana kasukuq, rebeldía, amén. Wakinkuna mana kanchu Santo Espíritu, piña piña, cosa tukunku, amén, manam chay kanchu. Santo Espíritu hamuptinqa humildilla, Taytay imatam ruwasaq, papallay ruwachiway, taytallay rimachiway, aleluya, gloria kachun Diosninchikman, amén, gloria al Señor, aleluya. Hinaspapas sichu ñuqanchik chaskikusun Chuya Espirituta, ñuqanchikmi kasunchik templo del Espíritu Santo. Kay sunqunchik, kay aychanchik, kay kanja Santo Espiritupa wasin. Kaypi tiyanqa, sunqunchikpi tiyanqa. Aleluya, chuya vidaman yaykusun. Gloria a Dios. Aleluya. Chaymi apóstol Pablopas nirqa, qamkunaqa Santo Espíritu, Chuya Espíritu vidaykichikpi kaptinqa, manañam kikiykichikpaq hinachu purinkichik, sino Chuya Espiritupa nisqanman hina. Chaymi nin, manachum qamkuna, Primera de Corintios 3:16, manachum yachakunkichik Diospa templon kasqaykichikta, chaynataq Diospa Espiritunpas qamkunapi yachasqanta, o qamkunapi tiyasqanta. Gloria al Señor. Yachasqanta ninku, aleluya, may llaqtapi ninku yachasqanta, gloria al Señor, Huancavelica llaqtapi. Pero Cuscopiqa ninku tiyasqanta, Ayacuchopipas ninku tiyasqanta. Amén. Andahuaylaspi ninku tiyasqanta, yachasqanta imaynaya, pero iskaymi chay palabra. Amén. Maypim qam tiyanki ninku. Maypim qam yachanki. Amén. Imayna yachankiqa yachaymantamiki. pero tiyanki tiyanamanta. Entonces, gloria al Señor, kaypipas, gloria al Señor, nin, gloria al Señor, Santo Espíritu yachan, pero tiyan kay sunqunchikpi. Amén, hamuspa. Gloria al Señor. Quechuapiqa kanmi huk palabra diferente, huk palabrawan, pero riqsinan chay palabrata. Gracias huni Tayta Diosman achka palabrataña riqsichkani Cusco, Cusco quechuapi. Amén. Hinaspa ñuqa comparani, aleluya, Ayacucho, Huancavelica, Apurímac, imayna rimasqanta. Gloria al Señor, aleluya. Por ejemplo, wakinkunam, aleluya, imapas tukurun, amén. O sea, huykunki mikuyta. Mikuyta llapan manchu huykun. Halay halaychanman ninku. Pero imaynata halay halachan. Halay halay mana pachayuq. Amén. Amén. Ima chay quechuapiqa o ñuqanchik tikranchik castellanuman ninchik mana pachayuq halay halachan. Imaynam rimana llapallanman, llapachallanman. Man halay halachanman, halaychan, halaychan, ima chay halaychan. Amén. Ñuqa entienderanichu porque Ayacucho lawpi, Cusco lawpi ninku llapallan. Yachananchikmi chay palabra nisqantapas. Amén. Chaymi, aleluya, Santo Espíritu vidanchikman hamun kikin chaypi tiyan. Manam tiyanmanchu hanra wasipi. Ñuqanchikmi kananchik chuya wasi. Hanra wasimanqa pay manam hamunmanchu, payqa chuya. Chaymi ham chuyayanayki. Sinkakunkichu, borracho runachu kanki, millay runachu kanki, huchasapa runa, manam hamunqachu. Hanman Santo Espíritu. Sichu ham wanakunki, sichu ham riqsikunki huchaykita. Achka mana riqsikunkuchu huchankuta. Huchasapa millay hucha kachkan vidanpi. Imata ruwarani? Mana umayuq runa hina. Pero imayna ima ruwanayki. Chay iskay warmiykiri borracho runam, taytacha mamachawan mana Tayta Diosta yupaychankichu, sino rumita imatapas yupaychachkanki. Kay imayna kay maderata, amén, yesuta. Ay, paymi hammi kanki Dios tuntusqayki qamta. Chayna purichkanki. Chaymi mana yuyayniyuq runakuna, mana ñawiyuq runakuna. Tayta Diosqa hatunmi. Tayta Diosqa kay pachata, hanaq pachata ruwaq Diosmi. Aleluya. Payqa kawsachkanmi ñañaykuna. Manam payqa pakikunchu. Manam payqa pachachinachu. Manam payqa tuntunachu. Paymi pachachiwanchik. Paymi mikuchiwanchik. Paymi ñuqanchikta aswan tuntuwanchik. Aleluya, brazonpi allin ñanman apawanchik. Aleluya, payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Riqsiy hatun Diosta, riqsiy Tayta Diosta, ñañallaykuna, turallaykuna. Ima sumaqmi chuya espiritumanta rimay, chuya, chuya. Amén. Chaymi vidanchikpas yaykunan chuya kawsayman. Haykam chuya kawsaypi purichkankichik. Aleluya. Sichu hamunanki chuya kawsaypi o Santo Espíritu vidaykiman hamunanta chuya kawsayman yaykunayki. Chuya kawsayman. Aleluya. Qam yachanki. Ale huchasapa kasqaykita. Chaytam qam ninayki, Taytay, pampachaway. Manañam kayta ruwasaqchu. Kay millaykunata engañarqani, waqachirqani runa masiyta. Manañam chayta ruwasaqchu. Pampachaykuway, Taytay. Pampachaykuway ninki, Tayta Dios pampachasunki. Yawarniykiwan mayllaykunki, mayllaykuway ninki, pay mayllaykusunki yawarninwan. Paypa yawarninqa hinalla ñañaykuna, turaykuna. Hinallam kachkan vigente. Valinmi yawarnin. Chaymi qam mañakunayki. Yawarniykiwan mayllaykuway. Qammi ñuqarayku ñakarisqa karqanki. Ñuqarayku wañurqanki. Cristo hamuy vidayman. Rimapayay simiykiwan Tayta Diosta. Qammi atiyniyuq kanki. Yawarniyki llumpay atiyniyuq. Aleluya. Alabay Diosninchikta. Kay qillqatam qam kasukunayki. Amén. Apóstol Pablo nirqa chayna, aleluya, cristianokunata, ña qatikuqkunata nirqa, manachu qamkuna yachankichik Diospa templon kasqaykichikta, chaynataq Diospa Espiritunpas qamkunapi yachasqanta, qamkunapi kasqanta, qamkunapi tiyasqanta, yacharaykichikmi. Amén. Aman qunqananchikchu. Chaymi mana huchaman yaykuchwanchu. Sichu qam kachkankiña ya Santo Espirituwan, qamqa aman qunqanaykichu. Taytay, qammi ñuqawan kachkanki. Taytay, yupaychaykim, Taytay. Ama saqiwaychu, Taytay. Kay millay vidaymanta aswanraq chuyayachiway. Mastaraq chuyayachiway. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Aleluya. Amén. Hinaspapas nirqamiki, manachu yachankichik cuerpoykichik chuya espiritupa templon kasqanta? Chay espiritutaqa Diosmi qamkunapi kananpaq qusurqankichik. Qamkunaqa manam kikikichikpañachu kankichik. Primera de Corintios 6, 19. Chaypipas nichkanmi, ama qunqananchikpaq. Aleluya. Kay cuerponchikqa Santo Espíritu vidaykiman chayaramunqa manañam hampachu. Pipañam, Tayta Diospaña. Amén. Aleluya. Qamqa imaykamam mana yuyankichikchu nirqa apóstol Pablo. Aleluya. Kay cuerpoykichikqa Santo Espiritupa templonmi. Aleluya. Qamkunapim kachkan Santo Espíritu. Kikin Diosmi quykusunkichik. Aleluya. Santo Espirituqa manam ñuqanchikpachu. Cristopam, paymi quykuwanchik. Chaymi ñuqanchik chuya kawsaypi kananchik. Diosmi qamkunapi kananpaq quykuwarqanchik ninmi. Qusurqankichik, qamkunaqa manam kunanmantaqa kikikichikpaqñachu kawsankichik, munasqaykichikta ruwankichikchu. Santo Espiritupa nisqanpi kawsankichik. Amén. Santo Espiritupa nisqanpi kawsankichik. Chaymi ñuqanchik mañakunchik. Mañakuspanchikmi qawanchik Bibliata. Taytay, imatataq kunan punchaw ruwasaq? Yanapaykuway. Chaymi cristianokuna, amén, Santo Espíritu huntasqa runakuna, warmikuna, qarikuna, manam paykuna kawsanmanchu, mana Bibliata liyiykuspa, mana Tayta Diosta yupaychaykuspa sapa tutallamanta, manam kawsanmanchu ni puñunmanchu ñañaykuna, turaykuna, mana Bibliata liyiykuspa. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús, gloria al Señor. Manaña ñuqanchik munasqanchiktachum ruwanchik. Manam wakinkuna, mana wakinkuna ninmi, ñuqapi kachkan Santo Espíritu. Pero imaynataq qampi kanqa Santo Espíritu? Puñuykunki animal hina. Vacakunapas capazchik urakunraqpas. Amén. Asnukunapas, pero qamri, amén, runa kachkanki, aycha purichkanki. Hinaspayki tutakuna hamun pesadilla. Satanás visitamusunki, mana urakusqaykirayku. Hinaspa qam hatarirunki piña piñallaña. Hatarirunki irresponsable. Amén. Casado kachkaspayki importasunkichu wawayki, ni warmiyki, ni llamkaytapas munankichu. Aychaykipi. Urakuytaqa munachkanki, pero manataqyá kanchu responsabilidad. Warmikunapas, gloria al Señor. Amén. Sichu kanqa Santo Espíritu, entonces kanqa responsabilidad. Tayta Diosta agradasun. Paypa munasqanman hina purisunchik. Aleluya. Chaytan qam umaykiman churanayki, ñañay. Juan 14, 26. Kikin Señorninchik Jesucristo. Ñam qawaykunchikña imata nirqa apóstol Pablo. Amén. Sichu qam kankiña, ña Santo Espirituanña, ama qunqanaykichu. Yachachkan sunquykipi vidayki qam kanki, Tayta Diospa wasin. Chaypi ukupi qam rinayki. Chuya vidapi kawsanayki. Sichu kanña Santo Espíritu vidaykipi. Manañam qampaqñachu kawsanki, sino Tayta Diospa munasqanman hina nisqa ninantam, ninantam pay rimarqa. Amén. Juan 14, 26. Kikin Señorninchik Jesucristo. Amén. Ñuqanchik leerqanchik Lucas libropi, aw? Lucas nirqa kay imaynam kay qillqa cumplikunan cumplirukurqa Cristo wañunanmanta, tarinanmanta, chaypim pay prometerqa. Qamkunamanmi hamunqa Chuya Espíritu. Maskanaykichikmi. Ñuqanchikmanpas niwachkanchik. Hamunqam Chuya Espíritu vidaykiman. Hamunqam, chayamunqam. Ama niychu, mana hamunqachu. Ama chayta rimaychu. Wakinkuna nin, mana hamunqachu ñuqa. Ima chayta rimanki. Amén. Kay siminchiksi hatun atiyniyuq. Sichu ñuqanchik rimasun Tayta Diospa nisqanman hina, chay pasakunqa vidanchikpi. Sichu qam rimanki Satanaspa nisqanman hina, pitaq nin Satanás mana munanchu Santo Espíritu chaskinanchikta saqraqa. Saqramanqa convieninchu Santo Espíritu vidanchikman hamunanta. Santo Espirituqa, aleluya, llumpa llumpaytam hatun atiy kikin Diospuni, hinaspam aplastanqa saqrapa ruwasqanta, desbaratanqa saqrapa ruwasqanta. Chaymi hamunqa milagrokuna aylluykipaq, vidaykipaq, musuq kawsaypi qam, aleluya, kawsakunki. Manachu chayta munanki? Maskay Chuya Espirituta. Maskay Chuya Espirituta. Gloria a Dios, aleluya. Juan 14, 26. Gloria a Jesucristo, amén. Kaypi nin, aleluya. Aleluya, kallpanchakuy nin. Kikin Cristo rimapayachkan kaypi. Kallpanchakuq. Kallpanchakuq. Chuya Espíritu. Imapaqmi Santo Espíritu? Kallpanchawananchikpaq. Hamun kay munduman hamun sasachakuy. Hamun llaki, hamun prueba, hamun ñañay, hamunchu icha manachu. Hamunmi. Sichu mana kanqachu Chuya Espíritu, qipapi quedarusun, urmarusun, saqrawan engañarachikusun. Amén. Hinaspa Satanás nisunki, allinmi kachkanki, allinmi kachkanki. Amén. Qam ninki, allinmi kachkani, kayqaya, qullqi kachkan, kayqaya, wasiyuq kani, kayqaya, mana, manam chay salvasunkichu. Wasiyki ni qullqiyki imapas kanchu precio salvawananchikpaq Cristollanchikmi. Cristopi iñikuylla ñañaykuna, manam kanchu misa chaykunaqa yanqa ñañaykuna, yachankichikñam chaykunata umaykichikmanmi churanaykichik. Amén. Hamunqa kallpanchakuq Chuya Espíritu. Imam Chuya Espíritu? Kallpanchakuq, kallpanchakuq, kallpanchakuq. Manachu kallpayki kan? Chuya Espíritum kallpanchasunki, huntachikuy. Kallpanchakuq Chuya Espíritu ñuqapa sutiypi, Taytaypa kachamusqanmi ichaqa qamkunaman tukuy imata yachachisunkichik. Que suma sumaq, ¿ah? Yachachiwasunchik Chuya Espíritu. Hinaspam tukuy ima nisqaykunata yuyachisunkichik. Imakunapaqmi valen Santo Espíritu? Kallpanchawananchikpaq. Hinaspapas, aleluya, yachachiwananchikpaq. Imaynata, imataq ruwasaq? Imatataq ruwasaq? Ay, mana yachanichu ima ruway. Mañarukusaqya nispa pasanki mañakuq. Pasanki orakuq. Chaypim hamunqa Chuya Espíritu, umaykiman churamunqa. Kayta ruway, wakta ruway. Kaymi allin, aylluykipaq, vidaykipaq, obrapaq, allinmi kay, kayta ruway, kayta ruway nisunki Chuya Espíritu. Paymi yanapawanchik, yachachiwanchik imakuna ruwananchikta, yuyachiwanchik palabrantapas, qillqantapas. Qunqaruni, maypitaq kachkan kay pasaje, imatataq ruwanay. Chaypim willakamuchkan Juan 14, 26. Juan 14, 26. Uyarichkankichikchu? Aleluya. Haykan kusikunkichik. Chuya Espíritu, suma suma, kikin Tayta Dios niykuwanchik. Gloria al Señor. Imapaqmi Chuya Espíritu? Kallpanchawananchikpaq, yachachiwananchikpaq, imayna kawsananchikmanta, hinaspapas yuyachiwananchikpaq. Aleluya. Allinchu Chuya Espíritu? Hayka maskankichik Chuya Espirituta ñañaykuna turaykuna. Payman kachun gloria alabanza. Payman kachun gloria alabanza ñañaykuna. Ima sumaqmi Chuya Espíritu. Ima allinmi ñañaykuna. Batallananchikmi hamunankama. Aleluya. Hamunayki wasiykipi anexokunamanpas rinayki hinaspa maskanayki Chuya Espíritu hamuy vidayman. Santo Espíritu manam atinichu kay pruebata pasayta manam atinichu nispa mañakuptiyki hamun hatun atiy vidaykiman. Apurawlla masyarunki chay sasachakuyta, apurawlla pasarunki chay sasachakuyniykita Santo Espíritu vidaykiman hamuptin. Aleluya. Ima sumaqmi Santo Espíritu. Kay Chuya Espíritu vidanchikman hamuptinmi, aleluya, victoriapi kawsanchik. Victoriapi. Imayna victoriapi? Mana ya huchapakunchikchu. Mana ya ninchikchu, ay, fallaruni. Imaynam kachkanki, hermanita? Ay, vidayqa kaynalla. Hina kaqllam vidayqa. Mana cristianokunaqa hina kaqlla kanmanchu. Vidanqa kanqa allin kawsay, más allin kawsay. Victoria. Chay Chuya Espíritu huntachikuqkuna ninqa, imaynam kachkan? Allinmi kachkani. Wawaymi conviertirukun, esposaymi, esposoymi conviertirukun, hermanoymi kaynam kachkan, milagrom hamurun, unquchkarqan kay hermano, mañaykukuptinmi sayariramun. Chaymi atiyniyuq kawsay. Haykam alabankichik Tayta Dios. Alabay Diosninchikta. Taytallay, huway Chuya Espirituykita ni. Huway Chuya Espirituykita ni. Aleluya. Huway Chuya Espirituykita. Kay palabrata uyarispayki qamqa yupaychanayki Tayta Diosta. Kay palabrata uyarispaykiqa qam ninayki Taytay, gracias. Entiendisaq. Yuyayniyman kutirichiway, yachayta huway. Taytay fuerzata huway, vigilakusaq. Taytay hatarisaq temprano. Taytay munanin Chuya Espirituta. Qammi chaypi qam mañakuchkanayki. Qam wakinkuna hamunqachu Chuya Espíritu. Chayna chiki aw. Manam chayna ninaykichu. Hamunqa Chuya Espíritu, quway taytay, chaskinaymi, chaskinaymi, saqram ñakarichiwan, mana allinmi ñakarichiwan, Chuya Espirituykiwanqa manam atinqachu. Aleluya, saqraqa manam atinqachu, qamta ñakarichisuykiта manam atinqachu. Imarayku kikin Dios vidaykipi kaptin mancharikunqa. Aleluya, hinaspam demoniokuna vidayki kaqtapas wischunqa Chuya Espíritu, wischunqa mana allinta, pero manaraq chaskichkaptiykim. Aleluya, qam kikiyki mañakunayki Cristuta chuya vidaman yaykunaykipaq, chuya vidaman, kasukuy vidaman, kasukuy, kasukuy Tayta Dios nisqanta, kasukuy Tayta Dios rimpayasuptiyki, kasukuy, kasukuy. Qam rikunki ima hatun obratam Tayta Dios ruwanqa vidaykipi. Hatun obratam vidaykipi ruwanqa Tayta Dios. Aleluya. Alabay Diosninchikta, alabay. Yupaychay Tayta Diosta, yupaychay. Aleluya, yupaychay, yupaychay, yupaychay. Niy Tayta, hayka munankichik Chuya Espirituta? Hayka munankichik? Hayka munankichik? Niy ñuqapas munani. Munanin chay atiyta. Ñuqa vidayqa sasachakuylla, sasachakuylla. Imaynam kachkanki? Ay, vidayqa valinchu. Imam pasasunki? Wawaymi preso kachkan. Qusaymi unquchkan. Huknin wawaymi escapakuq qhariwan. Kay vidayqa manañam vidachu. Chay pasakunqa Santo Espíritu vidaykiman hamuptin. Mañarukunki Espiritupi atiypi mañarukunki. Aleluya. Hinaspa hamunqa milagrokuna. Wasiykipi, llaqtaykipi, wawaykipi, qusaykipi. Kanqam hatun milagro. Hayka munankichik hatun milagrota ñañaykuna, turaykuna. Hayka munankichik kay hatun milagrota. Alabay Diosninchikta, yupaychay Diosninchikta. Qanman kachun gloria, alabanza ni. Qanman kachun gloria, alabanza. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Gracias Taytallay ni, gracias Papallay. Aleluya, ima sumaqmi, ima sumaqmi ñañaykuna, turaykuna, kay palabra. Amén, aleluya. Chaymi ñuqanchikpas kanchik Cristonchikpa discípulon. Uyarichkankichikchu? Uyarichkankichikchu? Ñuqanchikpas ña creyenteña kaspa hatikuspaqa kanchik discípulo. Hinaspapas ñuqanchik kanchik testigo. Ima testigo? Pima cambiaykuwanchik vidanchikta. Pima musuq kawsayta quykuwanchik. Cristonchik. Chaymi discipulonkunata nirqa, qamkuna yachankichikmi. Qamkunaqa manam pipas qamkunata, pima qamkunata ni engañasunkichikchu, mana. Qamkunaqa rikuwarqankichik. Yacharankichik, hawaya sayachkani, ni hatariruni wañusqamanta, wañusqaymanta, kimsa punchawmanta. Imaynam nirqa profetakuna, ñuqamanta rimaspa kimsa punchawmanta ñakariruspay huchasapa runakunapaq rayku sayariruspaymi ñuqa qamkunata kunan, qamkunan kankichik discípulo, qamkunan kankichik, kunan quedankichik kay pachapi, kay palabrata willakunkichik. Allinta willakunaykichikpaqmi atiyta chaskinaykichik. Chay atiyta chaskinkichik mañakuspaykichik. Amam lluqsinkichikchu maymanpas. Chaymi qampas mana lluqsinaykichu maymanpas. Chuya Espirituwan huntachikuy mastaraq. Lenguaskunapi mañakuy. Yupaychay chay tiyasqaykipi yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay Diosninchikta. Chay qam kachkanki plataforma ukupi. Yupaychay Diosninchikta. Amalla hawaylla hawakamuychu. Wakinkunan hawakusaq miskim quechua miskim. Mari, miskim quechuanchik, aw? Quechuachapi munani, sumaqmi miskichan quechua, manam quechuallachu, Tayta Diospa qillqanmi valen. Tayta Diospa siminmi valen, ñañaykuna, turaykuna. Payman kachun gloria, aleluya. Amén. Chaymi Cristonchik nirqa hamunqam. Pim hamunqa? Ati. Santo Espíritu, Chuya Espíritu, imapaqmi hamunqa? Yanapawananchikpaq, yuyarichiwananchikpaq, yachachiwananchikpaq. Paymi maestronchik, yachachikuqninchik. Paymi amawtanchik. Aleluya. Paymi yachachikuq, allin yachachikuq. Amén. Chuya Espíritu. Paymi rikuchkan imatapas maypi peligro kasqanta, pay maypi allin kasqanta. Chay mañakuptinchik pay apawasun, pay guardawasun. Kay mundopiqa ñañaykuna, turaykuna, kachkan peligrolla. Peligron kachkan ñañaykuna. Yacharankichu. Qam rinki llamkapakuq, chaypi Satanás suyachkasunki. Burlakusunaykipaq, qipaman apasunaykipaq. Rinki kay lawman, Satanás suyachkasunki, hamuchkan kay warmi, hamuchkan kay qhari. Pero sichu qam kanki Chuya Espíritu, Chuya Espirituwan huntay hunta, Satanasqa katakatanqa. Ay, chachallaw, hamuchkan kikin. Imaynam nirqa? Amén. Señorninchik Jesucristo kikin. Aleluya, chaypi kallkarqa chay. Amén, chay runa. Gadareno nisqan runa. Amén. Aleluya. Pay burlakurqa llapallan runamanta. Amén. Pay cadenasqa puriq. Milla millay runa manchapa karqa. Kaypi kachkarqa achka achka, paypi kachkarqa achka achka demoniokuna. Mana allinkuna karqa vidanpi. Chaypi tuparun Cristonchikwan. Demoniokuna riqsinmi maypim kachkan Cristo sunqunpi Chuya Espíritu. Rikuykurqa Cristonchikta Chuya Espirituwan juntasqata. Qamkunaman qunqanaykichikchu. Pay hamurqa runa hina kay pachaman. Hanaq pachamanta hamurqa, pero runa hina kananpaq. Satanaswan enfrentakurqa Cristonchik. Uyarichkankichikchu. Alabay Tayta Diosta, yupaychay Tayta Diosta. Tukurusunña kunachallan. Gloria a Dios, aleluya. Uyarichkankichikchu. Yupaychay, yupaychay, munanichu puñunaykichikta. Mejor tukurusaqñapas. Chaymi ñuqa apurawlla tukuruni, qawaykuni warmikuna puñuqta, ama mejor tukurusaqña. Amén. Pero yupaychay Tayta Diosta, siguikunanchikpaq. Cristonchikta, Cristonchikmanta uyarikunanchikpaq. Gloria kachun Diosninchikman. Si qamkuna puñunkichik, qawaykusqaykichik puñuqta, ñuqas puñuyta qallarisqa, puñuy contagion, demoniom chay. Tayta Dios wasinpiqa manam puñuchwanchu. Tayta Dios wasinpiqa yupaychananchik Tayta Diosta. Aleluya. Gloria a Dios. Hayka munankichik Chuya Espirituta. Hayka munankichik Chuya Espirituta. Qusunkichikmi Tayta Dios. Chayamunqan Jesucristo vidaykiman. Wischusqam kanqa saqra mana allin. Yupaychaptiyki, ñañallay, yupaychaptiyki, yupaychanayki, yupaychanayki. Aleluya, gloria a Dios. Amén. Yachanmi demoniokuna. Amén. Saqrawan purisqaykita yachanmi. Chaymi burlakun. Kay imata kay huchampi purichkan. Kaychu predicanqa palabrata huchampi kachkan. Kay warmichu predicanqa palabrata huchampi purichkan. Pero sichu qam kanki Chuya Espirituwan juntasqa. Yuyanaykim, yuyanaykim, yuyanaykim kayta. Manam hamunmanchu Chuya Espíritu. Chiqapuni Tayta Diospa Espiritun. Huchapa, runapa, runa, huchapi kasqan runapa. Amén. Huchapi puriq runaman, huchapi puriq warmiman, huchapi puriq musuman, huchapi puriq, amén, sipasman. Mana Tayta Dios qillqan kasukuqman, manam hamunmanchu Chuya Espíritu. Hinaspapas manam kawsanmanchu huk sipas, huk musu, huk warmi, qhari, manam kawsanmanchu wañu wañu Chuya Espíritu vidanpi kaptin. Chuya Espíritu vidanpi kaptinqa mañakunmi, Taytay, manam allinchu kani, vidayta Taytay musuqyachiy, kayta ruway, batallanan oracionpi, oracionpi Tayta Dios punkuta kichan, punkuta kichan, mañakusqanchiktapas Tayta Dios uyariwanchik, quwanchik, quwanchik, ñañaykuna, turaykuna. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay tukuy sunquykiwan yupaychay, lenguaskunapi yupaychay. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Ima sumaqmi, ima sumaqmi kay qillqa kikin Tayta Diospa rimasqan hatun promesa. Amén. Matrimoniokuna prometikunku, imatam prometikunku? Qusam nin warminman, prometisqayki, manam saqisqaykichu, yanapasqayki, qamllatam kuyasqayki, qamllapunim vidaypi kanki, unquptiykipas qamllatam, manam ñuqa allinllatam qampaq ruwasaq. Warmipas nin, ari, ñuqapas qamllapaqmi kasaq, qamllapaqmi, qamllatam kuyay. Imakunas prometikunku, aw? Pero wakinkunam fallanku, wakinkunam mana fallankuchu. Pero runaqa, warmiqa, qhariqa, warmiqa fallanku. Cristonchik prometikuspanqa manam fallanchu. Manam fallanchu. Chaymi qam ninayki, papallay, quway Espíritu Santoykita. Quway, Diosllay, quway. Aleluya. Kaytam ñuqanchik siguisunchik. Amén. Kunan kanqa vigilia cortasunchik. Amén. Aleluya. Siguisunchik kay doctrinanchikpi. Amén. Chuya Espiritumanta rimasun. Pero apóstol Pablo nirqa kayta. Amén. Aleluya. Primera de Corintios 12:7 nin. Verso 7. Diosmi sapakamaman Chuya Espiritupa atiyninta qun llapallan allinninpaq. Imapaqmi apóstol Pablo willakuchkan? Imapaqmi hamunqa Chuya Espíritu? Allinninchikpaq. Victoriapi kawsanapaq. Haykam kusikunkichik kay palabrawan. Imapaqmi hamunqa Chuya Espíritu? Victoriapi kawsanapaq. Chay sitioykipi yupaychanaykipaq. Ama puñunaykipaq. Aleluya ninaykipaq. Gloria a Dios ninaykipaq. Aleluya kawsarinaykipaq. Kusikuy vidaykiman hamunanpaq. Amén. Amaña problemallapi kawsanaykipaq, sino Tayta Diosman entregaspayki allin kawsayman chayanaykipaq. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Niy Tayta Diosta. Sayariykuy. Hinaspayki niy Tayta Diosta. Papallay Diosllay. Qanman kachun gloria. Sayariy. Imaynam kachkanki? Qamirisinkichu ñañallaykuna? Santo, hamuychik kay altarman. Sichu hamunanki Chuya Espirituta. Qam imay wanakuyraq vidaykimanta. Wanakuy, wanakuy. Gloria kachun Diosninchikman. Wanakuy niy Taytallay. Urriki asima arribayki. Papallay Diosllay. Arí, riqsikuni huchayta. Ma merecinichu Chuya Espirituykita. Pero wanakunin kunan niy, wanakunin. Wanakuy huchaykimanta. Chuyayay vidaykita, riqsikuy, riqsikuy mana allin kawsasqaykita. Aleluya, Taytay Diosllay. Urrikila vida si me rebe. Aleluya. Pampachaway papallay. Pampachaway mañakuy, mañakuy. Aleluya, aleluya. Necesitani Chuya Espirituykita. Qhaway wawaykunata papallay. Qhaway vidayta. Aleluya, hamuy vidayman. Hamuy vidayman, taytay. Uqariway allinta. Qamtam servisqayki. Doctrinaypiraqmi kachkani. Bautizakuyta munani. Ñuqa kani miembroña papallay. Hinalla kachkani. Ale aychaypi purichkani. Wañu wañu purichkani. Unqusqa purichkani. O requeme rebeikia se. O relebebebe. Gracias taytallay, gracias papallay. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Humillakuy chaypi, humillakuy, humillakuy. Aleluya, necesitani Chuya Espirituykita. Almakunaman predicanaypaq papallay. O relebebebeiquima arriba vayase. Urriquía simeike. Oh, maravilloso, maravilloso Diosllay, papallay. Hamuy vidayman. Chuya Espíritu, hamuy vidayman. Chuya Espíritu, hamuy vidayman. Aleluya, aleluya. Oh, maravilloso, maravilloso. Quway papay. Necesitaykim taytallay. Necesitayki Diosllay. Aleluya, aleluya, aleluya. Oh, Jesucristo de Nazaret. Urrikima arriba, ba, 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 ba. Irrebeikima arriba, ya sé. Quway papay, quway. Irrelebeyakima arriba, babay. Aleluya, quway taytay. Necesitani qanmanta. Necesitani papallay. Aleluya, Chuya Espíritu. Sasachakuypi rikukuni papay. Qam yachanki mayna purisqayta. Oh, taytay irrelebey. Ikama arriba babayase. Juntay papay, juntay. Irrekama arriba babayase. Juntay papallay. Juntay kay wawaykiman. Juntay, juntay. Irrekema vaya sile bebeike. Juntay, juntay, taytay. Juntay, juntay. Irrekema yasile bebe bebe. Urri lebe yasima arribaike. Juntaway, juntaway, juntaway. Yupaycha, yupaycha, yupaycha. Oh Jesús, aleluya. Almaymi alabasunki, almaymi alabasunki. Juntay, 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 taytay. Kay llapallanman juntay. Irrekema arriba vayase. Juntaway ni, juntaway, juntaway. Kunanpuni. Chuyayachiway. Qanra kawsaypim kachkani. Mana iñikuqmi kachkani, taytay. Quway iñiyta, quway iñiyta. Qhaway papay vidallayta, salvay vidallayta. Oh rekele bebé. Irrekema vayase. Juntaway papay, juntaway. Ole bebé ikima arriba vayase. Urrikila baba vayase. Oma arriba baba ikile beyase. Gloria, gloria, taytay, salvay, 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 juntay, juntay, papay, juntay. Qanman kachun gloria, alabanza. Aleluya, aleluya, gracias, gracias, taytay. Oh, maravilloso. Taytay musukunata uqariy, sipaskunata uqariy. Matrimoniokunata uqariy, Taytay. Oh, releve kima arriba vayase. Kuyaykim yupaychaykim papallay. Ay, Taytay, Diosllay uqariy quechua rimaqkunata. Wak llaqtakunapi, Taytay. Huancavelica llaqtata visitay, papallay. Obrerokunata levantay, papallay. Wak Cusco llaqtaman. Oh, Señor Calca. Aleluya. Haway wak Cuscota. Urubamba llaqtata papallay, Sicuani. Tukulao llaqta Huancavelica. Paucará. Taytay qam riqsinki llaqtakunata, Paucar del Sarasara, y Requema vayase, uqariy chay llaqtata, Taytay qam yachanki imayna chay llaqta kawsasqanta, rumi sunqu llaqtata, huntay Taytay Chuya Espirituykiwan, llapallan iñiqkunata, llaqtakunaman paykunapas palabrayki predicananpaq, qamman kachun gloria, alabanza, qamman kachun gloria, alabanza, y rebebey kima arriba yase. Aleluya, haway cora cora, lucanas, tukuy llaqtakunata Taytallay. Aleluya, aleluya. Yupaychaykim Taytay, yupaychaykim. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Oh, maravilloso, precioso Dios. Urrikima vayase, santo eres, chuya Dios. Chuyam kanki papallay, chuyam kanki Taytay. Aleluya, aleluya. Gracias Jesús. Yupaychaykusun chay takiwan chuyam kanki. Chuyam kanki, gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Jesús. Chuyam kanki, chaypi yupaychasun Tayta Diosta. Aleluya, gracias. Aleluya, gracias papallay, chuyam kanki. Chuyam kanki, munayniyuq Diosnillay. Kuyaywanmi adoramuyki. Sunquywanmi nikamullayki. Chuyam kanki, chuyam kanki, Taytalla. Yupaychay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnillay. Nispa punim adoramuyki. Qayllaykipi akllakusqayki. Kimsa sutiykipi sapan Señorllay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnillay. Nichkasunki qunquraspanku. Angelkuna kusikuspanku. Wiña wiñay munaychakuq Taytalla. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnillay. Kuyaspaqa ancha kuyakuq. Sentenciaspa hukllarimayku. Astawanmi riqsikuyki, Señorllay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnillay. Rikullanim rurasqaykita. Inti killa quyllurkunapi. Wayta sacha tukuy kaqpim Taytallay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnillay. Kuyaywanmi adoramuyki. Sunquywanmi nikamullayki. Chuyam kanki, chuyam kanki, Taytallay. sapaq Señorllay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnillay. Kuyaspaqa ancha kuyakuq, sentenciaspa huklla rimaykuq. Astawanmi riqsikuyki, Señorllay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnillay. Rikullanim rurasqaykita, inti killa quyllurkunapi. Wayta sacha tukuy kaqpim Taytallay. Arí taytay, chuyam kanki papallay, hatun atiyniyuqmi kanki papallay, irekema wayase, uyikima wawayase, aleluya. Hatun Dios, kawsaq Dios, chuya Espíritu amuy vidayman, ni chuya Espíritu, chuya vidaman yaykuchiway papallay, aleluya, pampachaway, yawarniykiwan limpiaway Jesús, Jesucristo de Nazaret, aleluya. Gracias Taytallay, gracias. Amén y amén. Sitiochaykiman. Gracias tan junchik Diosninchikman. Presencianmanta ñañaykuna. Ñuqanchikwanmi kachkan Cristunchik. Payman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Aleluya. Gracias Taytay, gracias. Kuyakunchikmi Diosninchik haykam kuyakunkichik. Amén. Gloria al Señor. Amén. Kusikunchik Ayaviri llaqtamanta saludamuachkanchik. Amén. Turinchik Rufino Machaca Condori, Tayta Dios saminchasunki turillay. Amén. Aleluya. Ayaviri llaqta suma sumaq llaqta Tayta Dios saminchachun llapallan runa simi rimaqkunata. Payman kachun gloria, alabanza, gloria a Dios. Aleluya. Gracias, Señor. Aleluya. Amén. Amén. Hinaspapas Sol Quispe Ticón haykam kusikunkichik. Iván Compoverde Vaca, Tayta Dios saminchachun, Wilder Yucra, Rebeca Barreto, Mayra Yanela, Tayta Dios saminchachun. Amén. Cerro Candela, Maruja Urpi, Tayta Dios saminchasunki ñañallay. Amén. Maruja, llapallan iglesia Cerro Candela haykam kusikunkichik paykunawan. Amén. Paykunapas uyarikamuachkanchik, gloria al Señor. Elías Arévalo, gloria al Señor. Hinaspapa Betsabé Lago Urrutia, Andahuayla llaqtamanta ñañaykuna, turiykuna. Tayta Dios saminchachun Betsabé, amén. Gloria al Señor. Silvano Donato Nazario, Tingo María, gloria al Señor. Huánuco. Haykam kusikunchik, amén. Kusikunchikmi kay saludukunawan Perú llaqtaman chayachkanchik ñañaykuna, yupaychaychik Tayta Diosta. Payman kachun gloria, aleluya. Quechua rimaqa tukuy lawpi, amén. Gloria al Señor, amén. Betsabé Lago, Andahuaylasmanta, Silvano Donato, Tingo María Huánuco, amén. Mañaykukusunchik, amén, aleluya. Kachkan peticionkunapas, uyariychik turiykuna ñañaykuna, kunan punchawmi doctrina. Sapa juevesmi kanqa doctrina, amén. Uyarikuchkanku llaqtakunapi, porque wakinkun pastorkuna predicanku, predicanku, mana kanchu doctrina, mana bautizakunkuchu. Imanasqam kay llaqta, amén, amén, kay allin willakuy llaqta, imaynam wiñan, doctrinan kan, bautizakunku, liderninkunapas ñawpaqninpi, chayna, amén. Suma sumaqmi doctrina chaskikuy, chaymi sapa jueves kachkan doctrinanchik, domingopi kanqa culto evangelístico, amén, las 5 de la tarde, aleluya, uyarikunaykichikpaq llapallan llaqtakuna, quechua rimaqkuna, amén. Hina saludasunchik ñañanchik Nadiesca, amén, mañaykukusun paypaqpas, mana hamunchu, amén, pay siempre ñuqanchikwan, amén, Carlos Alberto, paypas mañakamuchkan Tayta Dios llakipayananpaq, hinaspa huchanmanta wanakuspa salvananpaq, mañakusakun hampaq, hermano Carlos Alberto, oración ayllunpaq, amén. Al Campo Verde, Vaca, amén. Makichanchikta uqariykusun, papay Diosllay, gracias. Qanman kachun gloria, alabanza. Papallay, qam yachanki. Amén, hermana Inadiesca, Padre. Taytallay, sanuyaykachiy. Yanapaykuy requema vayasis. Echamos fuera, wischuniku llapa supay, llapa mana allinta, hinaspapas taytay haway. Gloria al Señor. Kay Carlos Alberto, llakipayaykuy, salvay almallanta papallay, kay llapan ayllukuna, Campo Verde Vaca, aleluya. Quechua rimaqkuna, mañakuchkanku llakipayanaykipaq, llakipayaykuy papallay. Qampa llakipayaykuniyki hatunmi. Alay misericordiayki hatunmi papallay. Llakipayaykuy runa simi rimaqta. Uqari obrerokunatapas taytay llapallan llaqtakunapi. Qam kutimunkiñam papallay. Aleluya, qamman kachun gloria, alabanza, qamllapaq papallay. Yanapawayku ñawpaqman rinaykupaq. Chuya espirituykita huy llapallanman mañakuqkunaman. Aleluya. Amén y amén. Haykam amén ninchik ñañaykuna turaykuna. Alabay Tayta Dios, alabay. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Taytanchik saminchasunkichik llapaykichikta. Amén y amén. Pim kawsan ñañaykuna. Cristo kawsan. Cristonchik.